I Johan dal 14 kan ka vun rel ciami zongah khan ka ra ṭhan lai i kan lak hna lai ti si. E tang kan vun rel rih si ahcun caang 18 caang 19 Johan dal 14 caang 18 caang 19 kan phak tikah cun ngakṭah bantukin kan kaltak hna lai lo, nan sinah ka ra ṭhan lai ti i a rauh hlan ah vawlei nih a ka hmu ti lai lo i nannih nih cun nan ka hmuh ṭhan lai tiah tikah khan a rauh hlan ti cu mah bia a chim in Pentecost ni i a run ṭum he khan ai kaih ngei lo maw? Cu lo cun tu tiang rat lomi cu mak ni khi si lo khan cu a rauh hlan si ti cung ngei lo. Si, maka kha John dal 14 caang hnih caang khat caang hnih caang thumnak kha cu zei khi dah si tiah cun a mithiang hna thiang lawr i a kan lak lainak a rat ṭhan lainak kha si. Sihmanhsehlaw a tang deuh i 17 18 na vun relmi kha cu Thiang Thlarau Pentecost ni i a kan pek lainak a run thlah lainak a si. Jesuh Pentecost ni a rami thlarau kha cu amah hrimhrim nih a thih hlan ah khan bia a rak kan kamhmi, bia rak kamh cangmi hna khi si. Cu bia kamh cangmi hna a tlinnak tu kha si. Khakha Pentecost ni i zumtu i Thiang Thlarau an comi kha second coming timi Jesuh a voi hnihnak a rat ṭhan lainak cacang a si hrimhrim lo. Zeicahtiah cun lamkaltu dal khat caang 11 na rel a si siah cun van a kai kha an hmuh i khatining bak khan ka ra ṭhan lai tiah ti caah khan i a rat ṭhan tik zongah hin thlarau si loin Pentecost ni a ratmi kha cu thlarau a si i a voihnihnak a rat lainak hi cu thlarau kha si loin an mipum bak he a rat lainak kong kha apostle rianṭuannak dal khatnak 11 12 ah khan a fiang i cucun a kai lai ah khan mithmuh kuttongh bak khan a kai tak hna i atu i nan hmuhmi takpumpi a kai bantuk khan a rung ṭum ṭhan lai a ti tikah khan Pentecost ni he va fonh ton awkah khan Bible ṭha te cuai a thlaimi cah cun a fiang ko rua tiah ka ruah. Asiahcun Pentecost ni si loin nidang ah rat ṭhannak ding a ni um rih. Si. A rat lainak ni um rih.